Selamat malam para pemirsa, ketemu lagi di Hot Room dengan saya Hotman Paris. Data WHO menunjukkan peningkatan yang sangat serius kasus COVID-19 seperti di Rusia, Italia, Cina, dan Singapura. Ternyata Indonesia juga mengalami peningkatan kasus COVID-19. Apa antisipasi yang akan dilakukan oleh pemerintah RI mengingat dalam waktu dekat akan ada libur Natal Tahun Baru dan juga kampanye Pilpres. Apakah kita akan kembali seperti masa lalu, wajib masker dan wajib vaksin? Inilah Hot Room, waspada COVID datang lagi. Di tengah euforia menyambut libur Natal dan Tahun Baru 2024, ancaman COVID-19 kembali mengintai. Peningkatan kasus COVID-19 yang signifikan dalam beberapa waktu terakhir di Indonesia tengah menjadi sorotan. Terlebih ada dugaan varian baru yang memicu tingkat transmisi atau penularan lebih cepat dan lebih mudah menginfeksi. Tercatat 22 provinsi di Indonesia mengalami lonjakan kasus mingguan 200 hingga 300% dari minggu sebelumnya. Negara tetangga seperti Singapura dan Malaysia juga mengalami lonjakan kasus COVID-19 di penghujung akhir tahun 2023. Untuk mencegah situasi semakin genting, kesadaran dan kepatuhan masyarakat akan protokol kesehatan tetap menjadi kunci utama dalam memerangi penyebaran COVID-19. Namun, langkah apa yang harus dilakukan pemerintah untuk mengantisipasi lonjakan kasus COVID-19? Akankah pemerintah membuat aturan baru guna memperketat penyebaran COVID-19 yang semakin merajalela? Dan apakah pemerintah menyiapkan anggaran ekstra untuk menangani kondisi saat ini? Sebelum kita memulai diskusi kita ini, kebiasaan Hotman, makanya Hotman selalu kuat berdebat adalah selalu minum white coffee, kopi luwak. Kopi kesayangan Hotman sudah berpuluh-puluh tahun. Aduh, bukan main nikmatnya kopi luwak ini. Oke, pertanyaan pertama kepada Ibu Erlina Burhan, Ketua Satgas COVID-19 PBID. Bisa Ibu ceritakan apa yang terjadi sekarang ini? Baik, terima kasih Bang Hotman. Saya ingin menyampaikan bahwa saya setuju dengan judulnya bahwa waspada. Tapi mungkin saya kritik sedikit, bukan COVID datang lagi. Kenapa? Karena walaupun endemi, COVID itu tetap ada, hanya saja terkendali. Nah, kondisinya sekarang, kenapa kita waspada? Karena memang terjadi tendensi peningkatan kasus dari minggu per minggu. Boleh tahu peningkatannya berapa banyak? Ya, jadi kalau kita lihat sekitar bulan Oktober itu masih 80-an orang per minggu. Di November naik menjadi 100 lebih, 150-an per minggu. Dan Desember memang meningkat jadi di atas 300, 315 yang minggu terakhir. Itu seluruh Indonesia? Ya, betul. Okay. Jadi memang ada tendensi peningkatan, namun saya kira kita tidak perlu terlalu panik, cukup waspada supaya peningkatan ini jangan sampai lonjakan. Kenapa? Karena COVID ini menular. Dan menularnya memang terjadi karena interaksi manusia yang terlalu dekat. Jadi mungkin ini yang kita waspadai, dan saya juga ingin menyampaikan bahwa tidak ada varian baru. Ya. Jadi variannya masih yang lama, tetapi ada subvarian. Kalau dulu kan mungkin Bang Hotman ingat ada Delta yang tahun awal 2020, 2021. Kemudian ada Omikron. Nah, Omikron itu kan waktu itu memang lebih mudah menular, tetapi gejalanya ringan-ringan saja. Jadi wajib masker dan vaksin itu harus berapa kasus baru harus diwajibkan? Harus apakah 1.000, 2.000 atau gimana? Ya, mungkin kita tidak melihat angka yang mutlak. Saya ingin menyampaikan saja bahwa memang ada tendensi peningkatan kasus. Ya, ini kita tahu bahwa
seseorang bisa jadi sakit tuh kan ada beberapa faktor. Apakah dia sudah divaksin, apakah imunitasnya baik, apakah termasuk kelompok dengan risiko tinggi. Nah, jadi nggak mesti juga harus semua orang pakai masker. Saya lebih melihat kepada kondisi, misalkan pada keramaian. Pada keramaian sebaiknya orang yang berisiko tinggi pakai masker. Dan orang-orang yang batuk, pilek, bersin itu pakai masker juga. Dalam upaya melindungi orang lain jangan tertular. Terima kasih Ibu Erlida. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.